Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida'in, wal akhiru bila intihain. Ja'alanallahu ta'ala wa iyyakum minal a'idina wal faizin wal maqbulin. Wa adkhalna wa iyyakum fi zumratis shalihin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadinil yatimi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Al-mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para guru-guru ngajhi. Kong-langkong dâ' ka salèra'èpon sè molja Ustaz Ahmad, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Jam'iyatul Hadrah Al-Hasyimi, dan seluruh jajaran anggota bhâlâ tatangghâ sè semma' dhâri ka'dinto sè bhâdhân kaulâ hormatè. Tiada kalimat yang pantas diucapkan pada malam hari ini melainkan ucapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, pada kesempatan malem samangkèn, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èparèngè sehat sareng Allah, sehingga dapat berkumpul bâdâ è ka'dinto majelis sè fa insyaallah penuh barokah ka'dinto dalam rangka halal bihalal sekaligus mengawali atau memulainya kembali Jam'iyatul Hadrah As-Shalawah Al-Hasyimi sè bâdâ neng è Dusun Taman Sari ka'dinto. Semoga para ajunan sadhâjâ yang memulai jam'iyah shalawatannya ka'dinto ke depan sampai pada awal Syawal yang akan datang, panjhennengngan èparèngè sehat sareng Allah, ètambâ'âna lanjhâng omor sareng Allah, dan bahkan urusan rejekkèna pun juga moghâ-moghâ èpalancara bân Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat ma'assalam moghâ-moghâ tetep èlimpa'aghi dâ' ka junjungan kita, ka'dinto damba'an kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau yang selalu disebut-sebut rahmatan lil alamin. Sè ka'dimma beliau yang selalu disebut-sebut, èngghi ponèka yang mempunyai gelar syafaatul kubra, sè bhâkal èparèngaghi pagghi' yaumil qiyamah, dâ' ka sadhâjâ ommaddhâ yang mengikutinya. Semoga panjhennengngan sadhâjâ akan mendapat bagian syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Untuk adik-adik, minta sejenak waktunya untuk diem ya. Para rabu sè samè molja, pada kesempatan malam hari ka'dinto, èngghi panèka kita masih di dalam suasana Idul Fitri. Pada umumnya Idul Fitri panèka, para tarètan sè samè molja, èngghi panèka banyak saudara-saudara muslim kita mengadakan sè èsebbhuttaghi halal bihalal. Kenapa kok halal bihalal panèka èsabâ' neng Idul Fitri? Kenapa halal bihalal ponèka ma' èsabâ' neng è bulân Syawal, ma' ta' neng è bulân Maulid, ma' ta' neng è bulân Rejjeb, ma' ta' neng è bulân Rebbâ'? Parlo èkaonèngè para tarètan sè sami molja, karena Syawal atau di Idul Fitri ponèka kita oleh Allah dikembalikan dalam keadaan suci. Amarghâ abâ' ampon bhenteng tolang, berjuang selama 1 bulan penuh, èngghi ponèka di siang hari melaksanakan ibadah puasa ngabdi dâ' ka Allah Ta'ala, di malamnya kita beribadah tarawih, tadarusul Quran, dan perbuatan amal-amal ibadah yang lainnya. Sehingga selama perjuanganna abâ' selama 1 bulan ponèka para tarètan, selama perjuanganna abâ' ponèka dalam 1 bulan penuh yang kita lakukan di bulan suci Ramadan panèka, panèka ini memang betul perintah wajib dari Allah Ta'ala, bukan hanya sekedar perintah wajib saja dari Allah, tetapi Allah panèka aparèng fadilah-fadilah. Allah aparèng ghânjhârân-ghânjhârân. Allah bhâkal aparèng bâlessan-bâlessan. Bâlessan sè èparèngaghi neng è alam dhunnya adalah seleppasnya kita dari bulan suci Ramadan. Samarèna abâ' melaksanakan bulan suci Ramadan, tentu yang kita hadapi adalah èngghi ponèka Idul Fitri sè ka'dimma ampon alaksana'aghi sholat abâ' ponèka, di situ Allah menghapus dosa-dosa kita terdahulu. Dan bahkan insyaallah dhusa sè bhâkal dâteng ponèka ampon èkosot kadâ' bân Allah, amarghâ kaulâ bân panjhennengngan ponèka ada keikhlasan di dalam melaksanakan perintah wajib Allah selama di bulan suci Ramadan. Sè apasa? Sè apasa? Sè ta' apasa? Ya, jhâ' rep-arepan saporana Allah Ta'ala. Lambâ', Pak. Lambâ'. Jhâmanna almarhum Misadi nèka rammè. Kan enak punya. Sup. Apal, berarti segghut. Kaulâ pokol 9 bulan suci Ramadan kalowar entara ka Manglè. Possa' neng è dâlem, Pak. Jhelling-jhelling bân kaulâ, èbasa-basaghi bân kaulâ. Masih bâdâ rèng Taman Sari, nah, masih. Asik, asik. Napa tingkat, napa dâ' remma. Yang paling aneh ponèka bârâmma para tarètan. Bukana abhâreng bân binèna. Saor abhâreng bân binèna. Eh, dâpa' kalowar abuka pon. Kalowar asaor pon. Eh, molè dâri proyek. Aduh, yo, boleh. Durung maket, durung, ya, parcajâ sè binè. Yuyuna kata abesna bân ka ngecor dâlâ sih. Ngecor. Margana urung ngecor pot. Lah, dhâddhi orèng sè macem panèka para tarètan sè samè molja, ta' ngennèng ngarep saporana Allah Ta'ala, ta' ngennèng ngarep ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ollè ngarep saporana Allah Ta'ala, sebulan penuh kita laksanakan puasa di siang hari, sebulan penuh kita laksanakan tarawih, tadarusul Quran, sedekah di malam hari. Buru, panèka kaulâ bân panjhennengngan, pas pada hari 1 Syawal, malaikat turun. Batatil malaikatu fi baladis sigag. Malaikat toron di masing-masing musholla, menyaksikan keluar orèng dâri compo'en menuju mushallahum, tempat sholatnya mereka, baik di musholla maupun di masjid, di masjid maupun di musholla. Kaulâ ta' nerrangngaghi lapangan. Rèng NU ta' ollè abhâjâng neng è lapangan. Rèng NU kodhu abhâjâng neng è musholla wa imma neng è masjid. Kenapa? Karena orèng NU panèka sangat ijtihad sekali, sangat hati-hati sekali tentang urusan najis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon neng è masjid jelas, Pak, kesuciannya. Di musholla jelas kesuciannya. Tapè mon neng è lapangan, loh. Bân-abân ghellâ' marè yonè nembi'. Sè pastè, embi' panèka mangkalowar kotoran, para tarètan, sè panjhennengngan asolat neng è lapangan hanya dengan beralaskan koran, samarèna koran sajada. Bâ'na kennèng ebbun, Mbak. Iyâ tebbus pas ka koran ghânèka berbentuk peta. Temen, co'on. Pas èlama'in sajada bân sampèyan, sajadana ghânèka najis, bilâ la najis, èsojudi bân sampèyan, èsolatè bân sampèyan, maka solatta sampèyan panèka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena di dalam solatnya panèka ada kandungan najis yang dibawa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La mènta mon rèng NU ta' osa abhâjâng neng lapangan. Abhâjâng neng musholla, wa imma neng masjid. Nah, kalamon la manossa panèka keluar dari compo' menuju musholla, lalu kemudian panèka malaikat menyaksikan dari berbagai macam penjuru. Sè tèmor bâdâ, sè bârâ' bâdâ, sè lao' bâdâ, sè dâjâ bâdâ, sè tengnga bâdâ, menyaksikan orèng sè alaksana'aghi sholat Idul Fitri. Kadhâng-kadhâng malaèkat nangis, Pak. Ampon nangis. È compo' nèka ri'-bâri'ân bâdâ kajhâdhiyân è compo'. Bâdâ orèng binè' nèka tidak dikenal oleh masyarakat Demangan. Tidak dikenal. Sampè'-sampè' bâdâ orèng ngoca' ka dân kaulâ, "Bâdâ orèng binè', tapè dâtengnga orèng binè' panèka ampon khutbah, sholatnya ampon ta' nutut, ampon ta' jhâpo' sholatta. Muknanya beda, raut wajahnya beda." Dân kaulâ kèya mon urusan sè Demangan, Posari, Duko Mèncè, Karang Baru kaulâ apal kamowana orèng binè'. Ca'na sala sèttong orèng sè ngabâlâ ka dân kaulâ. Nèka kaulâ ta' kennal. Nah, kaulâ pas ngoca' ka orèng panèka, "Bu, sholatta ampon lastarè." Nangis pas orèng binè'. Marè nangis, selesai acara, orèng panèka kalowar, ta' èpangghi jhâ' kalowar ka ka'emma nèka. Napa ka lao', napa ka dâjâ, napa dâ' ka'emma nèka ta' èpangghi. Jâgâ buluna kolè', para tarètan, insyaallah panèka malaèkat. Taman Sari, teman nganu. Nah, yang paling saya susahkan dan yang paling saya sesali, kok nangis orèng binè' ghellâ', ngo'-nyongngo' neng lem langghâr kaulâ. Bâdâ sè apasa tello arè ghun royu. Ora abhâjâng dâ' enna'. Tako' mè' nga' nèka, para tarètan. Koro ghun napa apasa ghun lu-ghelluna tello arè sampè' dâ' budi marè ghânèka ta' apowasa, abâ'na ora abhâjâng. Takut ini yang ditangis. Sokkor-sokkor orèng panèka ètangèsè amarghâ dhusana pon èsapora kabbhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk kaulâ bân panjhennengngan malem samangkèn panèka. Amin, ya rabbal alamin. Malaèkat toron. Nengok kaulâ bân sampèyan. Saamponna malaèkat toron, selesai sudah pelaksanakan Idul Fitri, berangkat polè menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saksè'èn, ya malaèkat. Saksè'èn, ya, untuk umat Muhammad, untuk orèng Islam sè la alaksana'aghi puasa di bulan suci Ramadan selama sebulan penuh dan melaksanakan Idul Fitri. Saksè'èn, ghân satèya bân engko' orèng sè la malè kalowar dâri masjid, kalowar dâri musholla, bân engko' èsapora dhusana. Engko' la ridha ka orèng jârèya, engko' nyapora ka orèng jârèya. Engko' lagghu' bhâkal ajamin ghânjhârân, bhâkal aberri' ghânjhârân ka orèng jârèya. Malaèkat akan jadi saksi. Nah, ongghuwân ongghu ka Allah Ta'ala, sampè' Allah Ta'ala panèka co-koco. Sampè' Allah Ta'ala panèka co-koco. Jhâ' co-koco Allah, Pak. Jhâ' co-koco Allah nèka karena Allah Ta'ala menciptakan dua malaikat, Raqib bân Atid panèka akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dikeluarkan dari kita, baik amal ibadah maupun kalimat atau kata-kata, semua direkam oleh para malaikat panèka dan semuanya disampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè jujur èpadâpa' bân Allah, sè ta' jujur èpadâpa' bân Allah, sè sabbhâr èpadâpa' bân Allah bân malaèkat, sè cerèmè èpadâpa', èpadâpa'. Mangka kaulâ bân panjhennengngan panèka tamaso'a golongan orèng-orèng sè ètarèma amal ibadahna salama bulân suci Ramadan. Lalu kemudian para tarètan sè samè molja, saamponna abâ' alastarè alaksana'aghi sholat Idul Fitri, yang pada umumnya menurut para alim ulama, menurut Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita panèka disunnahkan, dianjurkan untuk rabu ka tarètan. Pertama, dâ' ka rèng seppo duwâ', salastarèna rèng seppo duwâ', èngghi panèka dâ' ka tarètan, dâ' bhâlâ tatangghâ sè semma. Dianjurkan, Kak. Asalaman panèka dianjurkan. Untuk apa salaman? Èngghi panèka dengan tujuan untuk saling melepaskan kesalahan dan dosa terhadap tetangga sekitar bân dâ' ka rèng seppo duwâ'. Pas èkoca'aghi halal. Halal telah memberikan sebuah kehalalan dari seseorang, bihalal melepaskan halalan dari orèng sè èpènta'è sapora. Dhâddhi, sè mènta sapora rajâ ghânjhârân mongghu Allah Ta'ala, tapè ghi' lebbi rajâ ghânjhârânna orèng yang mengikhlaskan saporana orèng. Conto, Kak Bobi, toman la nyala, ya, kaulâ. Conto. Conto, conto kènè' nè kan. Ada ka compo'. Ta' nyambi roko'. Dengan bahasa indahnya saporana, Kiai. Kalepa ta' nyambi roko'. Jengok-jengok non Kiai karè du lèncèr la. Kènè jâ' kajâ, Kiai. Èghântèna ghulâ ghu. Nah, Kak Bobi nè kala nyala. Oh, umpamana ghi, baik sengaja maupun tidak. Lalu kemudian selama Ustadz Wafi panèka la nyala, pas kaulâ, sebelum Ustadz Wafi panèka mènta sapora ka dhân kaulâ, kaulâ nyapora kaadâ', nèka orèng sè palèng molja para tarètan sè samè molja. Dhâddhi, nyapora kasala'anna orèng yang orang belum minta maaf kepada kita, dâ' ka abâ'na panèka, maka orèng panèka unggul paghi' bâdâ è ajunanèpon Allah Ta'ala, molja paghi' bâdâ è ajunanèpon Allah Ta'ala. Urusan sèttong. Pon, Pak, umpamana binè la salè orèng. Mikir-mikir la. Mikir-mikir napa sampèyan ngocola Madhurâna, ngocola Jhâbâna, napa ngocola Nabi Ayub, kan sanèka, Pak. Mikir-mikir. Yâ, neng posisi kamma mangkèn. Mon neng posisi Taman Sari, masih acarok ka, Mas. Masih. Tapè sè bhâghus, umpamana binè èsalaè orèng, sè bhâghus pon la ta' osa man padâ remman, la serra'aghi ka rèng towana, yâ mon abâ' paju binè polè, anè. Sawet-ruwet dhâddhi rèng. Bang, mangkèn ètokol parkara, Pak. Ètokol parkara mangkèn. Dhâddhi bângo' pon la serra'aghi rèng towana, pasra'aghi ka rèng towana, yâ, ayu abâ' panèka dhuli istikharah ka Allah Ta'ala, mon ghi' paju dhuli nya. Moghâ-moghâ dhâr ta' sampè' nga' nèka. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja. Di dalam tuntunan kita beragama, aghâma panèka ngajhârraghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. È dhâlem bâdâna abâ' panèka salama malaksanakan bulân Syawal panèka, selepas dhâri abâ' panèka lam-salaman, baik dhâri rèng seppo, tarètan maupun bhâlâ tatangghâ, èngghi panèka abâ' panèka samarèna panèka èpakon ajâgâ, samarèna abâ' panèka alaksana'aghi amal ibâdâ ka Allah Ta'ala. Jâgâ Ramadhanna, jâgâ powasana, jâgâ Idul Fitrina, jâgâ amal-amal ibadah yang lainnya, jhâ' sampè' kennèng parosak ghun dengan perkara hal-hal yang kecil. Jhâ' parosak para tarètan kalakowanna abâ' sè ampon pardu ka Allah Ta'ala. Jhâ' parosak kalabân parkara-parkara yang sekiranya merusak dâ' ka hal-hal sè ampon kaadhu. Conto para tarètan sè samè molja, abâ' pon pardu ka Allah Ta'ala, ghânjhârân ibâdâ powasana la ètarèma kabbhi. Lalu kemudian samarèna abâ' panèka alaksana'aghi hal panèka, pas ghu'-kèngghu' marèna bulân suci Ramadan di tengngahan, pertengahan bulân Syawal, sè biyasa arasanan orèng arasanan polè. Sè biyasa ngoca'èn orèng ngoca'è polè. Sè biyasa dengghiyân ka orèng dengghiyân polè ka orèng. Lah, nèka nyamana sampèyan ta' mampu menjaga amal ibadah yang sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan adalah penentu, para tarètan. Idul Fitri adalah penentu. Jikalau Ramadan ini diterima oleh Allah Ta'ala, jikalau puasa kita, ibadah kita di malam hari diterima oleh Allah, maka nèka bâdâ tandhâ ka abâ', bhâkal bâdâ tandhâ, bâdâ gressa ka abâ', jhâ' mon abâ' ponèka ke depan, ka bingkèng, tahun yang akan datang, insyaallah hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun, insyaallah pasajân bhâghus bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon samarèna Idul Fitri abâ' sè toman sara jân sara. Samarèna Idul Fitri abâ' panèka yang tadinya menjadi penfitnah lalu kemudian komat lagi dhâddhi tokang fitnah, maka ini ada pertanda bahwa amal ibadah kita di bulan suci Ramadan panèka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo jaga, ka'dinto. Jaga. Rasulullah ngajhâri dâ' ka kita, Rasulullah ngabâlâ dâ' ka kita, "Innal hasanat yudhibnas sayyi'at, wa kadzalika sayyi'at yudhibnal hasanat." Kalakowan bhâghus panèka, para tarètan, menghapus kalakowan sè jhubâ'. Sabhâligghâ, kalakowan jhubâ' panèka akan menghapus kalakowan-kalakowan yang baik. Semakin kita memperbanyak perbuatan yang baik, terhapuslah dosa semuanya. Tetapi ketika kita di tengah-tengah indahnya berbuat baik kepada Allah, lalu kemudian panjhennengngan meneteskan sebuah dosa kepada Allah, kalakowan bhâghus ghellâ' bhâkal katopowan kalakowan sè padâ bân aèng ghentong soccè. Pas èghârin tomè, aèng sè saghentong ghellâ' bhâkal najis. Juga demikian kita, kita sudah beribadah baik kepada Allah, lalu kemudian kita kenceng alako dhusa, maka kalakowan ibadah sè bhâghus ghellâ', sapora, sapora, panèka ada di antara ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sekali kita berbuat baik, ayolah berbuat baik. Sekali kita beribadah kepada Allah, majulah ibadah sè paradu ka Allah Ta'ala. Para rabu sè samè molja, untuk menjaga hal-hal yang demikian adalah tello' sè pakon jaga kata Rasulullah. Jaga tello'. Nomor sèttong. Kaulâ bân panjhennengngan di antara anak dan orang tua, di antara adik dan kakak, di antara saudara, di antara tetangga yang dekat maupun yang jauh. Pertama, abâ' tonton bân Kanjeng Nabi èpakon saling mencintai. Fi tawaddihim. Saling mencintai. Tatangghâ sè jhu tèmor mencintai sè dhi bârâ'. Sè dhi bârâ' mencintai sè jhu tèmor. Sè dhi lao' nyintaè sè è dâjâ, sè è dâjâ nyintaè sè è lao'. Kalamon panèka ampon èkalako, para tarètan, akan terwujud sebentar lagi kedamaian, ketenangan, ketentraman. Insyaallah, makè rejekkè bhâkal èpabarokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, kalau kebalikannya yang terjadi, sè è bârâ' bâji' ka sè è tèmor, sè tèmor ta' lebur ka sè è bârâ', sè è lao' cermet ka sè è dâjâ, sè è dâjâ dengki ka sè è lao'. Buktèyaghi sebentar lagi, para tarètan, neng è daerah panèka bhâkal ètoronè musibah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tuntunan dari Rasulullah. Fi tawaddihim. Pakon abâ' panèka saling mencintai. Nomor dua, tarahumihim. Nomor dua, èpakon saling mengasih sayangi. Dâ' remma kasih sayang panèka, dua nèka ma'nana. Padâ bân bismillahirrahmanirrahim ngasa. Kalabân nyebbhut asmana Allah Ta'ala, Ar-Rahim, zat sè maha bellas, Ar-Rahman, zat sè maha bellas, Ar-Rahimun, zat sè maha nèser. Dhâddhi, dua nèka ma'nana. Saling mengasihi dan menyayangi. Kalau kita diartikan dengan bahasa Indonesia, kasih, orèng sè ta' andi'ân kodhu berri'. Orèng sè ta' andi'ân kodhu ri'-berri', kodhu sadhâkaè, dan disayangi. Jangan hanya mampu memberikan sesuatu, memberikan sesuatu hal sè bisa mampu panjhennengngan aparèng dâ' ka orèng laèn, lalu kemudian membencinya samarèna aberri', panèka bânnè, para tarètan. Saamponna ari'-berri' panjhennengngan mengasihi, menyayangi. Èkanèserrè. Artèna, marè ari'-berri' panèka to' ala-bâlâ ka pasèra-pasèra. Osa, ikhlasaghi. Lalu kemudian, sè nomer tello', wa ta'atufihim. Saling peduli. Tenggang rasa mon jandhengan. Tenggang rasa, saling peduli. Sè bârâ' bhuto ka sè tèmor, sè tèmor kodhu abhânto, sè bârâ'. Ghân sè tèmor bhuto ka sè bârâ', nèka sè bârâ' kodhu abhânto ka sè tèmor. Sakanyamana saling peduli. Padâ bân mangkèn hadra, cebbhut masalah hadra panèka. Rosak pon, saling peduli. Jhâ' abâssaghi sè cebbhut ghânèka. Ghuli urunan pas sorowa. Panèka jhughân mon bâdâ tatangghâ sè andi' kakorangan, kita harus peduli. Tatangghâ andi' kakorangan, kita harus peduli. Yang miskin kita bantu, yang fakir kita bantu, sampè' sè randhâ kita bantu, para. Bâsa-bâsaghi neng Taman Sari nè bâdâ sè randhâ. Bantu ghânèka. Nyamana peduli sampèyan. Ijin tapè ghâdhâ ka sè binè', Lè'. Bâdâ rèng randhâ, Lè', nèser. Mor saghâmè. Ngomong, Lè', engko' ijin ka bâ'na, Lè', ka' bantu. Sa' polè, Ka'. Sa' polè, Ka'. Bâ'na jhâ' engko' abhântowa, Lè'. Bânnè engko' pas ngabina orèng jârèya, jhâ' engko' abhântowa. Arèya ajhârân dâri aghâma. Jhâ', Ka', ta' setuju, Ka'. Mon rèng binè' ta' setuju, jhâ' terrossaghi, Ka'. Mon rèng binè' ta' setuju, jhâ' terrossaghi. Molè sampèyan kiamat neng è roma. Karena ka'dinto, napa nyamana kepedulian. Dâ' remma carana? Ya, nyoro orèng laèn. Kita peduli, tapi kita panèka ta' mampu dengan banyak alasan karena rèng binè' ta' setuju, nyoro orèng laèn kita bantu. Tetangga yang lemah, tetangga yang kurang kita bantu, para. Nèka nyamana ada kepedulian di antara kita, nèka èpakon jâgâ sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakon jâgâ sèpon Kanjeng Nabi Muhammad, sopajâ panèka amal ibadah kaulâ bân panjhennengngan tettep èjâgâ bân Allah Ta'ala. Dhâddhi, kalamon la samarèna panèka amal ibadah panèka ta' èjâgâ, rosak bân sampèyan samarèna alako bhâghus, maka musnahlah semua. Para tarètan sè samè molja. Bâdâ pessen dâri Rasulullah yang sangat ekstrim, Pak. "La yadkhulul jannata qati'un, ay qati'ur rahim." Ta' bisa maso' ka sowarghâ. Orèng apa aja? Ta' bisa maso' ka sowarghâ makè orèng panèka hajjina pon 1000 kalè, umrona pon 100 kalè, sodakona dâri Demmangan ka Taman Sare, sodakona dâri Rambe ka Jember la ta' pegghâ' sakalè, kelakuan-kelakuan tahajjud mapan, ibadah tarawihnya bagus, puasanya bagus, ta' bisa maso' ka sowarghâ. Qati'un, orèng sè sengaja mutus silaturahmi. Orèng sè sengaja megghâ' hubungan persaudaraan. Mon bâdâ orèng megghâ' satarètanan para tarètan dengan sengaja, maka orèng panèka ta' andi' arepan maso' ka sowarghâ, makè amal ibadana panèka ampon bhâghus mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èman, èman. Dhâddhi, ayolah salèng bhâghus. Dâ' remma mon èla-salaè orèng, ya ayolah ngala kita. Ngala. Mon mampu ngala, ngala kita, mampu menghindar, menghindar kita. Koca'è orèng, neng-neng. Koca'è orèng, neng-neng. Sè ngoca'è ghânèka bhâkal pendhet dhibi' kaulâ. Kita èkoca'è bân orèng, kita èrasanè bân orèng. Sè èrasanè panèka para tarètan, andi' panghasilan rajâ. Orang digibah orang, orèng èkènyè' orèng, orèng èkoca'è orèng, panèka andi' panghasilan rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' èrasanè orèng, abâ' neng-neng. Abâ' èrasanè orèng, abâ' panèka sabbhâr. Nèka Allah Ta'ala nèka bhâkal mabâlik kenyataan. Orèng panèka umpamana sè ngoca'è andi' amal ibadah yang baik, maka amal baik panèka bhâkal èbâghi ka orèng sè èkoca'è panèka. Amal baik ka orèng panèka bhâkal èbâghi ka orèng sè èfitnah panèka, ka orèng sè èghibah panèka. Sedangkan orèng sè èghibah ponèka, kalamon andi' kalakowan jhubâ', maka kalakowan jhubâ'na ponèka èkala' bân Allah Ta'ala, èbâgi ka orèng sè ngarasanè. Man-èman, matèngghâl pon makè rasanè orèng neng-enneng. Tad Wafi, ca'-koca' rasanè orèng tèngghâl, pasabbhâr. Tad Wafi rowa arapa, ayo. Ma' dhâ-padhâ ghellâ' bân Tad Hambali, ngobul lè palanjhâng, lho. Arapa, aro. Ma' dhâ-padhâ ghellâ' mèkè cè' la sapaghuruwân, tadâ' aro. Neng tèngghâl pon, ghuru orèng ta' ngartè. Orèng malanjhâng obu' panèka sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti kaulâ bân Tad Wafi nèka padâ sengka sè rit-wirit. Cokop malanjhâng obu' la ollè ghânjhârân. Nèka padâ bânnè wirid. Mangkana seppo-seppo nèka termasuk Tad Ahmad obu' kèya marè nèka obu'. Bersaing bân kaulâ, Pak. Kaulâ anapa ma' ta' acokor? Tidak ada sudah salon-salon yang mampu untuk memotong rambut saya. Sobung. Saya toman pergi ke salon Mangli, salon Mini. Salon ini kan kamu di salon, toh? Timna Mega, Mega lagi, salon Mega. Nggak bisa memotong rambut saya karena salon bânnè. Mon ghunting, Mbak, ya, terro tong nyongngo', mangkèn Tad Wafi, maka tadâ' sakalèyan mangkèn. Jadi, para, ini sunnah. Karena orèng panèka mon ta' mampu bisa arasanan orèng, maka orèng sè arasanan panèka ghâl. Nyamana ghânjhârânna amal ibadana, ompamana andi' kalakowan hajji, hajjina bhâkal èbâghi ka orèng sè arasanan. Ghâl neng. Koca'è neng. Neng-neng. Kento'è. Lenger mèyan mon neng-neng. Sabbhâr panèka ghu'-lagghu' bhâkal èparèngè hadiah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sami molja, ini kaitannya dengan halal bihalal. Samangkèn sholawat. Kan dua tema nèka, halal bihalal sarengngan sholawat. Terrosaghi sholawat. Coba, Ustaz, siapa ini namanya? Ustaz, saya minta vokalnya jenengan Aqimis Shalah, coba. Lantunkan dulu Aqimis Shalah. Aqimis Shalah, yang itu. Saya sudah suara tua ini, tak betah nyaman, les-palesen, coba. Coba jenengan. Monggo, nanti ya saya yang ngartikan. أدم الصلاة على الحبيب محمد. Ya, alih. Terus. فقبولها حتما بغير تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. Allahumma shalli wa sallim. Aneh ngarep. Mister, besar. Aneh. Yofi. Tak ngoni. Jadi potong aja, tak kira. Aqimis shalah. Nerrossaghiyâ bâ'na maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Terrossaghi shalawat panèka. Teruskan shalawat ka'dinto. Jangan sampai ada hentinya. È kamma abâ' bâdâ, kita bersolawat. Napa polè ada ikatan jam'iyah Al-Hasyimi tiap malam Minggu, tiap malam Ahad. Teruskan. Kènè'-kènè' nè, terrossaghi. Orèng nerrossaghi maca shalawat panèka calon sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqimis shalah 'alan nabi atau 'alal habibi. Nerrossaghiyâ sampèyan maos shalawat ka kekasih kita, èngghi panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqabuluha, maka dhinèng katarèmana shalawat, Hatmun atawa hatman. Ponèka tidak diragukan lagi, nyata ètarèma sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat apa saja, ini nyata diterima oleh Allah. Baik sallallahu ala Muhammad, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, atau shalawat nariyah, atau mahallul qiyam, atau bil julus, semua yang kaitannya dengan bersolawat kepada baginda Rasul, ponèka nyata ètarèma bân Allah Ta'ala. Beda dengan amal-amal ibadah yang lain, dengan zikir-zikir yang lain. Kalau amal ibadah yang lain, zikir yang lain, ada di antara diterima dan tidak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat nèka, Pak, baca pon, baca shalawat, baca. Bhâghus, bhâghus mon shalawat nèka èbaca. Insya Allah akan menjadi penerang para tarètan. Nur akan diturunkan è ka'dinto. Cahaya akan diturunkan è ka'dinto oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena Rasulullah ponèka orang yang diberi cahaya kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau Rasulullah disanjung, jikalau Rasulullah didekati, jikalau Rasulullah yang punya sinar panèka èsemma'è bân èsanjung bân abâ' panèka, maka abâ' bhâkal èparèngè sinarra bân Allah Ta'ala, abâ' bhâkal èberri'na nurra bân Allah Ta'ala, nur yang diberikan di desa, nur yang diberikan kepada daerah, kepada kita, seluruh kepada keluarga, anèka bhâkal ajembhârraghi, nyennengngaghi dâ' ka abâ' para tarètan sami molja. Ayolah, sapa satèya sè ta' senneng ka lampu? Cong, bâ'na ka santolop senneng, Cong? Iyâ, Cong. Ghi kor satèya, Ustad, iyâ. Mon para' santolop sè pon matè ta' endâ' ghâllu, Ustad. Lampu, siapa sè ta' senneng ka lampu? Conto mangkèn sapanèka, Pak. Man nyamana tèra' nèka pas padâng. Yo, posang napa enten, Pak? Man nyamana tèra' nèka pas padâng. Tèra' nèka para tarètan, tèra'na lampu panèka tèra'na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon jhâ' sakèngan tadâ' Kanjeng Nabi, maka ta' kèra bâdâ lampu, para tarètan. Ini contoh nur, cahaya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènè bânnya' pon ngoca' neng YouTube, ghuru. Yâ, mon Kanjeng Nabi panèka ta' bersinar, yâ. Pas Kanjeng Nabi panèka diibaratkan lampu, yâ ta' bisa mon Kanjeng Nabi nga' lampu. Kanjeng Nabi papadâ bân dop ini ta' bisa, para tarètan. Bersinar Rasulullah panèka. Bercahaya, bânnè enga' lampu, bercahaya, bersinar, ngabâssaghi ghâruwa senneng. Ompamana Kanjeng Nabi rabu neng è teng-pettengnga, nèka pas tèra' neng è pettengnga pona ghâruwa, tarètan. Kanjeng Nabi rabu neng è nga'-tengnga'na orèng atokar lakè bân binèna, neng è ka'dinto pas tèra' tennang, jembhâr, tentrem karena karabuwân Kanjeng Nabi. Kuwat, para tarètan, sholawat nèka sanget kuwat. Karena abâ' ngèrèng jhâ' sen-bhusen maca sholawat. Kaulâ andi' kanca. Gebbhâng ka'dinto. Lambâ' cabis ka dân kaulâ, "Yaè, abdhina ajhuwâlâ roma." "Mè' èjhuwâlâna, parajâ otang abdhina." "Oke, ghâr dhuli paju." Maca'aghi rong-saporong bân kaulâ ampon. Lekkassa paju, Pak. Romana. Dhing la paju, sabâgiyân èpanyerra otang, sabâgiyân èghâbây usaha. Akhèr ngontrak orèng. Mana ta' andi' roma? Ngontrak, dâteng polè ka compo'. "Yaè, nyo'on sambung du'a." "Napa?" "Nèka ampon ta' andi' roma, dâ' remma sè andi' roma." Nèka ta' duwâi pon nèka. Pendhet kèya sè du'a, ka. Andi' roma èjhuwâl, dhing la marè èjhuwâl terro andi' roma polè. Bi' kaulâ èparèngè cara. Kalakowanna ghânèka aghâbây napa nyamana kolom, kolom napa nyanga'na? Napa nyamana? Nga' nembu'-tembu' nè. Bangunan-bangunan ghun napa nyamana? Bukan, bukan. Napa nyamana? Nga' pondasi napa nyamana? Kolom, kolom itu. Nah, di setiap kolom kan itu kan bâdâ begel, Pak. Dhâddhi bi' kaulâ èbâlâi orèng panèka. Sampèyan setiap nalè'na begel ghânèka, Pak, bâcaè sholawat. Kaangghuy kabâ' bendrat kassa'. Sallallahu ala Muhammad, sèttong. Sallallahu ala Muhammad. Kan paddu empa' nèka. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mon pas sampè' sapanjhângan panèka 6 meter bârâmpa sallallahu ala Muhammad. Nèka, Pak, para tarètan, nèka èlakonè sataon, kellar mellè roma. Kellar mellè compo', sampè' mangkèn romana bâdâ. Kaulâ segghut diundang pas marè ghânèka. Sampè' samangkèn bân orèng ghânèka èkalako. Pèra' sallallahu ala Muhammad. Orèng ghânèka bhudhu. Mangkana mon orèng bhudhu nèka mandhi, Pak, ongghuwân mandhi. Orèng sè ta' patè mandhi, ghuru, sè tarèma pènter, ghuru. Oma tao, ghuru. Ghuru sè ta' patè katarèma, Pak. Mon bhudhu sakalè karna yakin ko' atoro'a kèyaè, alako ghânèka. Mon ta' parcajâ, dhâggi' sampèyan buktèyaghi, mon andi' binè carèmè, coba bâca ghânèka. Coba. Sallallahu ala Muhammad. Enten niat nambâ'âna, yo. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Marè maca sallallahu ala Muhammad, sampèyan jhilâna sampèyan ghânèka, anu, tonjhu'na sabâ' ka jhilâna. Pas sabâ' ka bibir rèng binè'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lik sè binè' jâgâ. Arapa ka abi, kodhughân bibir, Pak. Jhâ' lè'. Bânnè obâ, sampèyan sikapnya harus berubah. Dâ' remma carana supaya tenang keadaan. Ko' nyamak bibir bâ'ân, rè', molaè ponco bârâ' sampè' ka ponca tèmor, ponca dâjâ, ponca lao', ta' nemmo bibir nga' dhin bân jârèya. Ta' nemmo jâ. Jhâ' koca'aghi jârèya. Arapa ka' mapan, lè', mapan. Ta' senneng rèng binè' ngoca' nga' dhin katapok. Kèng mon rèng binè', ma' ghu'-negghu' tang bibir, Bang, Ka'. Iyâ. Mon dâri ponco bârâ' ka ponco tèmor, terros dâri jhâlâ ka lao', ta' nemmo jâ' nga' dhin bân. Tapi, ya. Carèmèna jârèya, lè'. Kèng para tarètan sè samè molja, ini ada hikmah. Bâdâ carèmè panèka, carèmè paraddhu ka Allah, bâdâ carèmè ta' paraddhu ka Allah. Conto kaka' kaulâ Tiknar nèka kan. Jadi bânnè ghibah, apa bânnè rasanan nèka. Lambâ' kaka' panèka abinè orèng teppa' ka orèng ta' carèmè. Ghellem maju rejekkèna. Makin teppa' ka orèng carèmè, masya Allah. Umroh du kalè pas sataon. Umroh du kalè. Nyamana carèmè kabhendherrân. Carèmè sè paraddhu ka Allah Ta'ala. Bâdâ sè carèmè ta' paraddhu ka Allah Ta'ala, bâdâ. Lakè' ya-paya teng lako bangunan, ghuru. Ghâbâyâghi bhiddhân. Sè binè' kalowar dâri dâlem. Apa ta' tao bân iyâ? Engko' marè ara-kora, marè ara-kora sa-sessa, marè sa-sessa engko' nyosè ana'na, marè nyosè ana'na engko' ngeppel, marè ngeppel engko' ghi' amor-jemmor, marè amor-jemmor engko' ghi' marè ghi' alayan bâ'ân. Waduh, sè lakè' karo ghuna bânta sakalèyan, sè binè' dâlâ nga' mercon rentengan, ya. Ta' osa solat. Lah, carèmè sè enga' nèka, ghânèka sè ta' paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon carèmè ngajhâk ka Pangèran, "Ka', bhâjâng, Ka', Ka', pasa, Ka'." Bân mon ta' abhâjâng, ta' jhâ' lebbâr marèng ka, Ka', ompamana. Nèka bhâghus carèmè nga' nèka, Ka'. Bhâghus. Ana, ayo, abâ' panèka bhâjâghâ dâ' remma sè dhâddhiyâ paraddhu ka Allah Ta'ala. Yuk, shalawat panèka kita jaga, gunakan dan manfaatkan shalawat panèka dâ' kennengngan sè bhendher. Terakhir, para tarètan. È zamanna Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, bâdâ orèng jhubâ' celleng coromo'. Orèng panèka ahli shalawat ka Kanjeng Nabi. Orèng panèka jhubâ' celleng coromo' mowana, kèng orèng panèka ahli shalawat ka Kanjeng Nabi. Saamponna orèng panèka dâpa' dâ' sakaratul maut, matèya, para tarètan, apa yang keluar dari lidahnya, apa yang keluar dari lisannya? Èngghi panèka, "Ya Abal Qasim, ya Abal Qasim, ya Abal Qasim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Nèka sè kalowar dâri lèsan. Saamponna panèka pas matè orèng panèka langsung katoronan mano' dâri langngè', para tarètan. Èngghi panèka langngè' panèka pas melebarkan sayapnya, pas ngosot mowana orèng panèka tello kalè, sè tadinya jhubâ', sè tadinya coromo', sè tadinya celleng, pas dhâddhi ghântheng, pas bânnè pèra' ghântheng, pas ro'om orèng panèka, para tarètan. Pon, lekkassa orèng panèka matè, èbundu', marè èbundu' orèng panèka, èsalatèn, èsolatèn, ètasyyi', langsung èkobhur, èpamèrèng bârâ', saamponna èpamèrèng bârâ', orèng panèka pas tadâ' jasadda, para tarètan. Oh, tadâ' pas jasad. Mayyit nèka pas tadâ' neng dâlem kobhurân. Orèng padâ ghetton kabbhi saalalabâ, dâ'emma, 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 dâ'emma. Nèka kan sambilâng jârèya, Pak. Akhèrra pas dâteng ka orèng wali bahwa orèng panèka ampon èangka' bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka jhubâ', Pak, bisa maso' ka sowarghâ. Yakin mon rèng Taman Sari nè orèng kan theng-ghântheng tadâ', Ustaz, nè. Wah, ghâ'-ghâghâ' nèka. Theng-ghântheng, ghâ'-ghâghâ', sowarana man-nyaman, insyaallah panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal ada di deretan terdepan maso' ka sowarghâna Allah Ta'ala. Tor panjhennengngan ponèka ongghuwân sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghulâ matora dâ' Ustaz Ahmad, opènè na'-kana'. Opènè trè-santrè panèka, opènè sè ahli sholawat panèka, sè ngopènè panèka ghu'-lagghu' bhâkal neng è adâ'. Sè ngopènè bhâkal neng è adâ', termasuk ka'dinto Pak RW, Pak RT nèka ghi. Opènè. Haji Misto nèka opènè ca-kanca panèka. Orèng ngladhin orèng ahli sholawat bhâkal èladhin bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng ngormat, ngoromat, ngladhin na'-kana' sholawatan bhâkal èladhin pagghi' sarengngan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon bâdâ orèng bâji'ân ka orèng ahli maca'an sholawat, bhâkal èkabâji'i pagghi' sarengngan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kebalikannya yang terjadi. Karena ka'dinto para tarètan sè molja, ngèrèng sholawat abâ' nèka terrossaghi ka Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' putus asa, jhâ' sampè' putus neng tengah jalan. Toh kalau umpamanya panjhennengngan panèka ada halangan can sè ghellâ', segera izin. Segera izin kèng ghântè'èn. Neng è compo' ghântè'èn. Umpamana neng ka'dinto maca rutinan 100 kalè, umpamana sampèyan entar jhâlânan mangkèn, kan mangkèn pon mèyan ta' maca 100 kalè. Ghântè'èn dhâggi' maca 100 kalè. Kenapa? Supaya di kekosongan panèka tetep ada gantinya. Bilâ bâdâ ghântèna, malaikat panèka tidak kosong untuk membawa amalan sholawat panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghântè'èn, ghântè'èn. Para tarètan sami molja, mungkin hanya ka'dinto yang dapat saya sampaikan. Tor, para tarètan, enga' nèka. Setiap kaulâ panèka ceramah ka'dimman tempat, nèka dhân kaulâ tidak sama temanya. Kenapa? Ya, sesuai dengan yang ngundang. Kalau yang ngundang panèka nyaman atèna, insyaallah kaulâ nyaman. Mon sè ngundang panèka moso mobâk pegghel, ghi kaulâ bâk semmo pegghel, ya menyampaikan. Kan nga' nèka para tarètan. Dhâddhi mon sè ngundang panèka orèng randhâ ka dhân kaulâ, mungkin carètana orèng randhâ nèka dhâggi'. Ini ada apa? Ada aura ke saya, ada aura. Ada aura. Oleh karena ka'dinto, moga-moga rajâ manfaat ponapa sè èdhâbuwâghi. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto biyasa atas kacangkolangan bân kahilafan nyo'ona maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.